Oqallisaaqisoq Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiorsimanerigaluaq unioqqutitsinerullunilu avaqqutaarinninnerusoq pillugu Amerikami Eqqartuussivimmi eqqartuussutip allaganngortinnerat tamanut kiisami saqqummiunneqartumi naqissuserneqarpoq. Vi er selvfølgelig Soorunami naammagisimaarparput, tassami Excelissimut ingerlatsitseqqiinissaagaluaq unitsinneqarmat. Exelis blev stoppet. Tamannarpiaq pillugu inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq ualeq manna aamma pulaartigaarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli eqqakkanut. Qaqortumi aqquserngip pisuttuarfigineqartaqisup killiani immikkut eqqaavissuaqalertarnera Qaqortormiut qatsutivippaat naammagilerlugulu. Illoqarfiup qeqqaniit 300 meterit missaannaanik ungasissusilimmi ikuallaaviup eqqaani eqqakkat ikuallatassarpassuit katersuutiinnalersimasut ullumi ima isikkoqarput. Det er lige ved indsejlingen, det vil sige, alle, der kommer sejlende ind og skal se vores skønne by, det eneste, vi byder dem velkommen med, det er skrald og affald. Angallatit tikikkiartortarfik piavianiippoq. Oqartoqarsinnaavoq tikikkiartortut tamarmik illoqarfipput kusanartoq takorusukkaluarpaat. Tikilluaqqussutissatuaraarpullu igitakorpassuit. Maajunnaqaaq. Det er sgu da noget svineri. Igitassarpassuit tippassimaqisut aamma akornanniipput. Og hvis man kigger lidt bagud, så kan man se de røde containere. Ungataata tungaani containerit aappaluttut takuneqarsinnaapput. Tassaapput illoqarfinni sinilerisatsinniit nerisat sinneri igitassat. Tamanna bakteerissanik avatangiisillu maajunnarsineranik kinguneqarpoq. Tulukkat qimmillumi taakkunaniisinnaasarput. Ikuallaavimmilu ikuallatassat pisuttuartartut ingerlavigilluartagaaniinnerat paasiuminaatinneqarpoq. Jeg ved ikke, hvordan kommunen tror, at de har fået mandat til. Kilometeri ataasiinnaq ungasissusilimmi eqqaavissuaqarmat kommuni maani taamaaliornissaminut nammineerluni piginnaatisimammat paasisinnaanngilara. Mannami illoqarfimmut qanittuararsuuvoq. Illoqarfiup qeqqa ullumi saligaallunilu qorsooqippoq. Kommunilumi Kujalleq illoqarfiit qorsooqissuunerannik nammineerluni nittarsaammat pissutsit akuerineqarsinnaajunnaarsimapput. Det her, det er et klart bevis for, at kommunen ikke aner, hvad de skal gøre, og heller ikke har en plan med det. Kommunip qanoq iliuuseqarnissamut paasiveqannginneranik tamanna takussutissaavoq. Ukiuni arlaqaqisuni tamanna naammagillaalliutigiuaraluarparput. Annikitsuaqqamik qanoq iliuuseqartoqartarpoq. Ataasiarluni alloriartoqaraangami alloriarnernik 26-nik utersaartoqaqqittarpoq. Så tror jeg, vi må erkende, at Kommune Kujalleq fuldstændig har mistet evnen. Taamaammat isumaqarpunga illoqarfimmi eqqagassanik isumaginninnissaminut Kommune Kujalleq pisinnaanini piumassusinilu annaasimagaa. Tamanna kanngunartuliornerusoq isumaqarpunga. Er en skandale uden lige, synes jeg. Kommune Kujallermi teknikkimut avatangiisinillu ataatsimiititaliami siulittaasoq Kiista P. Isaksen ullumi oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Uummannap eqqaani nunaqarfimmi Saattuni innuttaasup iliveq iliveqarfiup avataani nunaqarfiup kujataatungaani kilometerip affaanik ungasitsigisumiittoq nassaarisimavaa. Iliveq ujaqqanik qarmagaavoq. Timilu nassaarineqartoq allanngorpiarani paniinnarsimavoq. Taamaattumik ilivitoqaasinnaanera avaqqutiinnarneqarsinnaanngilaq. Suna toqussutaasimanersoq politiit maanna paasiniarniarpaat. Amerikami eqqartuussinermit eqqartuussutip allaganngortinnera tamanut kiisami saqqummiunneqarpoq. Exelis Service A/S-imut kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqartoqarsimanera USA-p aamma Danmarkip akornanni isumaqatigiissutaasumut avaqqutaarinnittoqarsimasoq unioqqutitsisoqarsimasorlu taamaalilluni naqissuserneqarallarpoq. Eqqartuussutip allaganngortinnera tamanut saqqummiunneqarpoq. Inerneralu atuareerlugu maalaaruteqartut ilaannit Tassalu Greenland Contractors A/S-imiit iluarisimaarneqarpoq. Vi er selvfølgelig, Soorunami naammagisimaarparput, tassami Excelissimut ingerlatsitseqqiinissaagaluaq unitsinneqarmat. Exelis blev stoppet. Exelis Service Pituffimmi oktoberip aallaqqaataaniit kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqarsimagaluarput, eqqartuussivimmiillu inerniliussaq aamma atuarsimavaat. Vi er selvfølgelig kede af afgørelsen. Soorunami inerniliussaq ajuusaarutigaarput. Ingammik ajuusaarutigaarput Pituffimmi sulisut eqqarsaatigalugit inissisimaffiat sivisuumik nalorninartorsiorfiusussanngormat. Exelis Service A/S-imut kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarnermi Amerikap Danmarkillu akornanni illersornissamut isumaqatigiissutaasoq unioqqutinneqarsimasoq uani eqqartuussutip allaganngortinnerani tunngavilersuutigineqarpoq. US Air Forcep Pituffik pillugu isumaqatigiissuteqarnerminni ilisimasimavaat ingerlatseqatigiiffimmut piginnittut isumaqatigiissutaasoq unioqqutillugu Danmarkimi aamma Kalaallit Nunaannilu angerlarsimaffeqanngitsuusoq. Exelis Servicep kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqarnerani Amerikkarmiut sakkutooqarfiat ukiumut 430 million koruunit tikillugu tipaarsimasinnaanera inerniliinermi pingaartinneqarsimannginnera ingerlatseqatigiiffiit pillugit Copenhagen Business Schoolimi lektorimik tupaallaatigineqarpoq. Taamatut inerniliisoqarnissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarpara. Danmarkimi EU-milu eqqartuussivinni nalinginnaasumik inatsisit tunngavigineqartartunut maleruutinngimmat. Tassami inerniliinermi tunngavilersuutigineqarpoq nunat akornanni politikkikkut isumaqatigiissutaasup anersaava isiginiarneqanngippat politikkikkut soqutigisat nunallu akornanni attaveqaqatigiinnermut akornusiisinnaasoq. Taama Troels Michael Lilja aviisimit Politikenimit issuarneqarpoq. Court of Federal Claimsimi eqqartuussinermiit US Air Force ullut 60 ingerlaneranni suliassanngortitseqqiisinnaapput. Exelis Servicemiillu US Air Force qanoq iliuuseqarniarnersut pillugu attaveqarfiginiarpaat. Taava soorunami tamanna tunngavigalugu aalajangissavarput suliassaq ingerlateqqissanerlugu. Amerikami eqqartuussiviup Pituffimmi Exelis Service A/S-imut kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqartoqarsimanera atorunnaarseqqammerpaa. Taamaakkaluartoq US Air Forcemit eqqartuussivimmut suliakkiisoqaqqissanersoq matumani suli periarfissaammat suli aalajangivittoqanngilaq. Eqqartuussutip allaatinngortinneqarnera saqqummiunneqaqqammerpoq. Tamanna inuussutissarsiornermi naalakkersuisut qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa siullermik eqqartuussinerup inernera tupaallaatiginngilarput, naalakkersuisuniimmi aallaqqaammulli assortortuarparput ilumut Exelis Services ilumut piumasaqaatinut eqquutsitsinersoq taanna assortortuarsimagatsigu, taamaattumik nuannaarutigaarput eqqartuussivimmiit ersarissumik taanna naqissuserneqarmat. Aammalu suliariumannittussarsiuussinerup nalaani aamma US Air Forcep tassani suliariumannittussarsiuussinermi illersornissamut isumaqatigiissummi aalajangersakkanik aamma mianerinnissimannginnera ilaatigut tikkuarneqarluni. Tassa inerniliussamik ersarissorujussuarnik avammut nalunaaruteqartuarpoq. Inerniliussaq qanoq atorneqarsinnaava? Tassa massakkut eqqartuussissutip imarisai pillugit inatsisitigut qanoq sunniuteqassanersoq nunatsinnut aammalu maannakkumi isumaqatigiinniarnernut ingerlareersunut qanoq sunniuteqassanersoq nalilersorparput. Ilaatigut uani eqqartuussinermi Exelis Services A/S qanoq iliuuseqassanersoq aammalu US Air Force qanoq qisuariassanersoq, taamatullu Amerikkarmiut taakku eqqartuussinerup kingunerisaanik qanoq iliuuseqarnissaa apeqqutaasorujussuussaaq nunatsinniit qanoq iliuuseqaqqinnissatsinnut, taamaattumik uani eqqartuussineq imminermini ingerlavoq, kisianni nunatta aningaasatigut annaasaqannginnissaa taanna qulakkeerniarlugu Naalakkersuisuni sulivugut. Kisianni tassa una suliaq eqqarsaatigalugu Amerikamiut suliassanngortitseqqissinnaapput, tamanna aarlequtiginngilisiuk? Tassa uani siusippallaarpoq suut kingunerisinnaaneraat nalilersussallugit, tassami periarfissat uani takusinnaasagut malillugit eqqartuussinerup inernera imaappoq suliariumannittussarsiuussineq atortussaatinneqanngilaq, taassumalu malitsigisaanik tassa suliariumannittussarsiuussineq nutaaq pisariaqartussaavoq eqqartuussinerup inernera taanna tamakkiisumik malinneqassappat aamma naatsorsuutigaara taanna ataqqillugu qisuariartoqassasoq. Naatsukullammik qanoq sillimmartaarniarpisi? Tassa uani isumaqatigiinniarnerit maannamut ingerlasut nangiinnassavagut, kisianni taamaattoq nunatsinnut iluaqutaanngitsumik kinguneqartitsisoqariataassagaluarpat taava killiffik nutaamik nalilersortariaqartussaassavarput. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq aggersinnaagavit. Qujan. Sinerissami eqqakkanik saliinersuaq aallartiinnaqaaq. Saligaatsoq ulloq saliiffik ukiut tallimassaat ingerlanneqalerpoq. Nuummi saliinerup saniatigut Uummannami, Ilulissani, Sisimiuni, Kangerlussuarmi, Maniitsumi aamma Qaqortumi saliisoqartussanngorpoq. Ulloq saliiffik siullermeerluni 2011-imi ingerlanneqarpoq. 2014-imi suliffeqarfinnit namminersortunit pisortallu suliffeqarfiutaanni 30 missaanniittunit sulisut 450 missaanniittut peqataapput. Eqqakkallu 30 tonsit pallillugit katersorneqarsimallutik. Saliinissamut atatillugu Facebookikkut saligaatsoq allallugu paasissutissanik takuneqarsinnaasut CSR allappoq. Dronningip Savalimmiunut tikeraarnissaa qinersisoqarnissaa pissutigalugu taamaatiinnarneqarpoq. Dronning Margrethep uiatalu Prins Henriup Savalimmiunut tikeraarnissaraluat Folketingimut qinersisoqartussaanera piareersartoqarneralu pissutigalugit taamaatiinnarneqarpoq. Kunngikkormiut tikeraarnissaraluat piffissami kingullermi oqallisigineqangaatsiarpoq. Tassami Savalimmiuni naalakkersuisut siulittaasuat Kaj Leo Holm Johannesen aamma qineqqusaarmat. Dronningip uiatalu Savalimmiunut tikeraarnerat naalakkersuisut siulittaasuata qinersisoqarnissaanut atatillugu tamanna atorluarniarsarisinnaagaa isornartorsiuisut ilaatigut oqaatigaat. Nunanit allanit nutaarsiassanut saaginnariarta. 中共中央总书记、国家主席习近平 Kineserit præsidentiata Xi Jinpingip Myanmarimit illuatungiliuttut siuttuat Aung San Suu Kyi ataatsimeeqatigaa. Beijingimit ataatsimiinnermi nunat taakku marluusut akunnerminni qanimut susassaqaqatigiinnertik aqutsisuusut marluullutik naqissuserpaat. Kommunistit partiiata siusinnerusukkut Myanmarimi sakkutuut aqutsisui atassuteqarfiginerugaluarpaat. Tamat oqartussaaqataanerisali aallartisarnera malillugu illuatungiliuttunut atassuteqarneq nukittunerulerluni. Aung San Suu Kyi ukiuni 21-ni 2010-mi iperagaanissami tungaanut angerlarsimaffimmini parnaarussaaqqavoq. Kamuoyumuza da buradan hitap ederek bazı hususların tekrar Tyrkiami parti kurderenik illersuisoq HDP, partiit naalakkersuisooqataasoq AKP akuliusimatinnagu naalakkersuisooqataanissamik piareersimalluni nalunaarpoq. AKP 2002-miilli amerlanerussuteqarluni Tyrkiami naalakkersuisuutitaqartuuvoq. Sapaatip akunneratali aallartinnerani qinersinermi parti taanna amerlanerussuteqarunnaarpoq ingerlaqqinnissaminullu suleqatissarsiorluni. Partiillu kurderinik illersuisuupput, HDP-p tassa qulaajarpaa taakkuunaviaratik. HDP qinersinermi siuariarnerpaavoq ikinnerpaamik taaneqarnissamik killiliussaq 10 procentimik qaangerluarlugu. Landing here, well, I was side of the nose. I think it gives a slightly more Isiginnaartitsisartoq Tuluk Christopher Lee 93-inik ukioqarluni toquvoq. They say that eyebrows that meet in the middle mean that you've got homicidal tendencies. 40-kkunni tusaamasanngorpoq, Draculatut inuttaanini tusaamasaatigilerlugu. Kunngeeqqatut aaguttuartutut inissisimaneq isiginnaagassiullammaat kingulliit ilagaat. Christopher Lee aamma kingusinnerusukkut pingaartumik inupiluttut inissisimasarpoq. See Mr. Bond. Taamaalilluni James Bondimik filmiliami The Man with the Golden Gunimi inupiluk Scaramanga inittaaffigaa. Inuusunnerusut immaqa eqqaamanerussavaat Star Warsimik Count Dooku aamma Ringenes Herremi Saruman inuttaaffigimmagit. Taavalu timersornermut. Kalaallit angutit assammiarsarlutik nunanut allanut unammisartut danskillu angutit U21 nunanut allanut unammisartui Nuummi unammileqaat. Aakku ullaap tungaanut unamminissaminnut piareersartut ikinngutigiittut unamminissat nunatsinnit Danmarkimilu assammik arsartartut kattuffiannit aaqqissuunneqarput. Danskillu U21-isa aggustimi VM-ernissaanut massakkut unammineq piareersaatigaat. Suleqaterpullu Nathan Kreutzmann maanna Nuummi timersortarfissuarmiippoq. Nathan, massakkut susoqarpa? Ja, maani massakkut Nuummi timersortarfissuarmi nunanut allanut unammisartut unamminnginneranni niviarsiaqqat GSS taavalu NUK unammeqqaarallarput, massakkut tassa takusinnaavagut unammineq massakkut unitsikkallarneqarallartoq. Arfineq-pingasunut tassa kalaallit danskillu unammisussaapput, unnummullu unamminerup saniatigut sapaatip akunnerata naanerani tassa arfininngorpat sapaatiuppallu unammeqqittussaapput. Maanilu nikorfaqatigaara assammi arsartartoq nunanullu allanut unammisartoq Minik Dahl Høegh. Minik, unnummut unamminissarsi qanoq piareersimaffigitigisiuk? Tassa piareersarnerput naammaannarpoq, ila ippassaq aatsaat nunanut allanut sungiusaasarput aatsaat tikikkami. Taava eqqarsaatigalugu uku qallunaat unammisartut immaqa katerisimaarnikuullutik sivisunerujussuarmik imminnut ilisimalluarlutik. Uagut maani unammiarterpugut immaqa soorunami imminnut ilisimavugut, kisianni sungiusaqatigiinnerput taanna amigaraluarluni soorunami sukataarnertigut immaqa imaassinnaavoq ullumikkut ajugaaruteqarsinnaasut. Kisianni tassa piareersarsinnaanerput taanna angullugu piareersarpugut. Ukua unammisassasi tassa U21-upput, ilissilu maani landsholdit, A-landsholdit kalaallit taamatut taaneqarsinnaavusi. Taava unnuk unamminissaq qanoq ingerlasinnaassasoraajuk? Pissanganartorujussuusoq, ila uku qallunaat U21 nukittoorujussuugamik anginngillutillu. Immaqa uagut tassani kinguarsimavugut. Taamaakkami immaqa tusaallugu U21 inuusuppaluppoq, kisianni inuttut ataatsimut isigalugit angisoorujussuupput nukitsillutillu. Taava uagut sukataarsinnaassagitta tupaallatsitseriaannaavugut, kisianni pappiliatigut qallunaat holdiginnerujussuupput uagutsinninngaanniit. Tassa taanna unnuk unamminissaq U21 aggustimi VM-ernissaanut piareersaataavoq. Ilissi uagut Kalaallit Nunaanninngaanniit qanoq ilissi taanna atorsinnaavisiuk? Atorsinnaasorujussuarput. Soorlu assersuutigiinnarlugu aamma isiginnaartunut. Taanna inuiaqatigiinni aamma katerisitsisinnaavoq taanna unamminissarput. Aamma siunissamut aamma VM-imi anguniuttussaavugut. Taava taamatut ila nunatsinnut unammeqatigiissinnaaneq. Aamma soorunami imminnut uagutsinnut aamma nukinnik tunisisarpoq. Upperalugu nunatsinni taanna soorunami landsholdinik unammerusussuseq taanna anguniarlugu aamma aallartinnikuuaat håndboldimi. Kisianni marsimi anguniunneq siulleq aallartitsissaavoq. Aasamut anguniutivinnissaq VM-imi anguniunnissarput aallartitsissaalluni. Tassa ullumiminngaanniit aallartissaaq taanna immitsinnut ilinniarneq. Piareersarnerlu tassa taamanikkissamut. Uagut naggataatigut takornartaajunnaarnikuuvoq kalaallit soorlu Savalimmiormiunullu aamma unammisarlutik Islandimiunullu aamma massakkut aamma Danmarkikkunnut. Taamatut naapittarneq qanoq sunniuteqarsinnaava? Nuannertorujussuuvoq, uagutsinnuinnaanngitsoq aamma soorunami inuiaqatigiinni aamma sunniutaasinnaagami, ila immaqa meeqqat mikinerit ilisimasarinngikkaluarluta takilluta, aamma uku assammik arsartarput. Immaqa uanga assammik arsartalerusussinnaavunga. Uagutsinnut aamma tunniussisinnaavoq immaqa nukimmik pimoorussinerisinnaaneq, immaqa håndboldimi pikkorisserusunneq, nukitigut timitigut immaqa nukkassarusunneq. Immaqa taassinnaavoq pingaaruteqartorujussuusoq. Minik Dahl Høegh, qujanaq, unammilluarisilu. Qujan. Ja, naggataatigut tassa oqaatigiinnarsinnaavarput unnummut erniinnannguaq tassa unamminissaq arfineq-pingasunut KNR TV-kkut aallakaatinneqassammat. Suleqatitsinnullu Nathan Kreutzmannimut qujavugut. Qanorooq naanialissavarput, silamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq, unnussiorluarisi.